Mic test, mic test. Testing mic, testing mic, juon, juon. Juon, juon, juon. David, eṃṃan? Eṃṃan, clear, clear. Koṃṃool tata. Ej Thank Stand by. Ejjab taritok ñan jeḷā. Eh? Ej lo kiiō ke. Aebōj ñan ke, aebōj ñan? Elōñ. Elōñ ke. Kwōban maro ñan indeeo. Eo ḷe kwōjeḷā. Jab, bwe wōn bwe kaeañ ḷọk. Pi. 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 Juon ḷọk. Baibōḷ jeḷā ḷọk. Ejjab ṃantin bwe fana. Kwōn bar kakeememej eok toon aṃ. After prayer. After prayer. Ejja kiiō. Ejjab kiiō, kiiō rej. Ear practical. Alo, alo, alo ba. Alo ba. Alo numo, ṃōk me ilukkuun ḷap armej. Ekwe, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in jaar kobatok, kaṃṃoolol koṃwōj aolep kōn ami kar eọroñ kūr eo im itok ñan iien in. Eutiej būruōd bwe epād rikaki eo, assistant pastor eo an kabuñ eo an Full Gospel ilo Rairōk. Eklejia eo im Roje kab Erṃai rej itok jāne. Im enaaj itōn tōl kōjwōj ñan kaṃṃoolol im kōjerbal. Kōn men in, ewōr jilu wūn ko ilo ṇe jar in an rikaki in. Juon, kōn raan in an Roje im eṃṃan jejjet, 70 an iiō. Ruo, ñan kōjeraaṃṃan im kaṃṃoolol kōn ṃōñā kein im jenaaj ṃōñā ippān doon. Im kein kajilu im āliktata, ebar kobatok ilo program in, baaṃle in ekōṇaan bar kaṃṃoolol kōn kein kōjañjañ kein rekāāl an Salome im Panin im Polin. Eṃōj, ñe imaroñ kūr rikaki eo bwe en itok jouj im tōl kōjwōj jiṃor ñan jar in kōjeraaṃṃan im kaṃṃoolol. Rikaki Junior Matthew, jouj im wōnṃaantak. Koṃṃool tata Simpson. Jen jar im ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im jar, ikōṇaan bar kakeememej kōj jān naan in Anij eo me juon Sam an juon eṃṃaan eo emālōtlōt, juon ri tōl an juon laḷ, etan in Moses. Eo ear kōnono naan kein ilo 90 Sam im kakeememej kōjwōj ke ej kōnono naan in ej ba, āindein kwōn katakin kōm in bwine iiō ko am bwe kōmin bōk ñan būruon mālōtlōt. Katakin kōm bwe kōmin bwine iiō ko am im bōk ñan būruon mālōtlōt. Meḷeḷein, kāālōt men eo eṃṃantata im kaṃṃoolol Anij kōn mour in an kōrā in tikōn in Roje Makaroro, juon eo me eṃōj an kāālōt ilo būruon bwe en mour ñan Anij. Im kaṃṃoolol Anij bwe iuṃwin 70 iiō. Ekwe, Roje ej maroñ in kakobaiktok kōjwōj, family kein an, eklejia in an kab aolep ro jeran im ṃōttan ilo peḷaakin Mājro in im ilo peḷaakin aelōñ kein. Jen wōnṃaanḷọk im jar, jen jar. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Anij Jemem eo ilañ ilo jọteen in. Koṃṃool kōn juon jọteen in raan eṃṃan im aiboojoj kwōj kakobaiktok kōmwōj. Kōn unin bwe kōmin ṃōṇōṇō ippān lōḷḷap in jinem, jeim im jatim, kadkad ko ilo mour. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn 365 raan ko remootḷọk. Eḷaptata 70 iiō ko kwaar pād ippān im kōjparoke jān raan juon ñan kiiō. Jemem ilañ, kōmij kobatok ippān ilo am reiwōj ṃoktata ilo kaṃṃoolol im nōbar bwe āinwōt an naan ko aṃ katakin kōm ke ejjeḷọk juon emaroñ kaitoḷọk an mour kōn juon makwōj in pā ak kwe wōt. Im kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in ilo aṃ kaitoḷọk an Roje mour. Elōñ men ko ear dibukwi, eḷaptata nañinmej. Ak Anij Jemem ilañ, kwaar pād ippān im leḷọk ājmour im kajoor bwe en kōṃṃan ankilaam. Jọteen in rainin kōmij itok bwe kōmin ruj bread im ṃōṇōṇō ippān doon kōn rainin eo me eṃōj aṃ kajejjet im kōtḷọk bwe Roje en bar wawa ioon juon iiō ekāāl. Ippān rainin Anij Jemem ilañ, jet kein kein kōjañjañ ijin kōmij kaṃṃoolol eok kaki bwe jān men in jeraaṃṃan ko aṃ kwōj kōjeraaṃṃan family kein āinwōt kōnono kaki ilo jọteen in rainin ñan aer kōjerbali āinwōt in ilo jọteen in rainin. Tebōḷ in epojak ñan am ruj bread ippān doon, ij jar im kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan ṃōñā kein im dān kein im kōjeraaṃṃan ro raar kōpooj iien in bwe kōmin koba ippān doon im ṃōṇōṇō. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm wōj, eḷaptata Roje Ṃakroro ilo jọteen in, allōñ ko im raan ko rej pedotok iṃaan. Jar im kajjitōk ippaṃ bwe aṃ Jetōb in jeraaṃṃan en buñlōlōp ioon. Kōjeraaṃṃane family in an, ajri rein nejierro im jibwierro barāinwōt im kōm wōj kajjojo ilo am kobatok ijin ilo jọteen in. Koṃṃool wōt. Amen. Kaṃṃoolol rikaki eo ear tōl kōj wōj ilo jar in kaṃṃoolol im kōjeraaṃṃan. Ṃokta jān ad itok ñan item eo juon ilo program in an jọteen in, ij ba abṇōṇō. Koṃij reiṃaantak ñan banner eo ije ej ba. O, ṃokta jān aō ba ta banner eo ej ba. Allōñ im allōñ in ami jerbal ippān doon im plan e men in, ña, Ermai, Ruti Raan, Bōḷaḷ. Plan e jọteen in. Ḷak itok banner e, Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aolepen iiō in mour kein aṃ, jān ro nejiṃ, jibwiṃ, im ro ilo baaṃle eo, im ḷaptata jān Ermai, Bōḷaḷ, im Ruti Raan. A ejjeḷọk jipij, ejjeḷọk ḷapid. Ekwe, jekdọọn, Roje, jekdọọn ak jej wōnṃaanḷọk wōt. Enaaj alikkar. Ekwe, baj kōjak wōt men eo. Ak kiiō ikōṇaan kūrtok eo im enaaj itōn bōktok kaṃṃoolol im karuwainene ñan koṃwōj ilo etan Ermai im Roje, ajri ro nejin im jibwier, im kōmwōj aolep ilo baaṃle ko jiṃor. Imaroñ kūr ñan Ruti Raan ḷọk kijaak, eo im enaaj itōn letok karuwainene eo. Ruti. Koṃṃool MC. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk im bōktok naan in karuwainene ko adwōj ilo jọteen in, ḷaptata jān family in ilo jọteen in. Kōṇaan bōk jikier wōj aolep im leḷọk ad kaṃṃoolol Anij kōn jọteen in eṃṃan eo me ear jeḷā adwōj jeḷā ke enaaj kar āindein, ak jān karōk ko an ear kōṃṃan bwe en āindein ilo jọteen in. Ṃoktata ij kautiej ṃanit eo, irooj ro ad im lerooj ro ad, ri tōl ro ad ilo kien, barāinwōt rikaki rein jided im jemed im raar kobatok ilo jọteen in rainin, aḷap rein, rūtto rein wōj, kab koṃ otemjej koṃ ar kobatok ilo jọteen in. Naan eo ami in ilo jọteen in, family kein, koṃ kanooj in ruwainene ñan iien in, im kōmij kwaḷọk am kaṃṃoolol koṃ ilo ami kar joḷọk iien in raorōk ñan koṃ im kobatok ippem ilo ad kōṃṃane keememej in an lōḷḷap in ilo jọteen in rainin. Bar juon alen koṃwōj kanooj in welcome, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj ilo jọteen in rainin. Ekwe, kaṃṃoolol Ruti Raan kōn naan in karuwainene eo. Jen itok kiiō ñan an in me an rainin ñan itōn ṃwijit cake. Bōtaab ṃokta jān aer wōnṃaanḷọk im lale an ṃwijit cake, jekōṇaan kwaḷọk jidik kōjjeḷā ñan aolep bwe ālikin wōt an ṃwijiti, enaaj jañ al eo im enaaj tōl kōj wōj ñan ad letok itok im iọkwe iọkwe im kōjeraaṃṃane. Eṃōj, eñin ej kōjjeḷā eo. Iṃaantata ñan tōl kōj wōj enaaj jān ijo irooj ro ad, im ālikier enaaj rikaki ro, rūtto ro, im aḷap ro an rūtto ro, Erma im Roje. Im barāinwōt ij iien enaaj bar kobatok. Tebōḷ ke ijo an ri-utiej ro ad renaaj bar kobatok, ak Joseph etal ijjienḷọk. Etal ijjienḷọk im itok likiertok im diwōjḷọk ijo. Ālikin ijo, kien etan tebōḷ eo ṃaantata, innām tebōḷ iien, tebōḷ iien, tebōḷ iien, tebōḷ iien, tebōḷ iien, innām ḷak dedeḷọk armej ro ilowaan ijo. Ak Joseph bar etal ijjuwọọḷọk. Im ñan kōjeṃḷọke, enaaj kiiō armej ro im rej jejjo. O, ekwe joḷọk bōd, eirḷọk ḷean ri-kōpeḷaaki. Eir ak jenaaj bar kajiṃwe. Unin eṃṃan kain ej kōbwerabrab im diktata, epidodo kajiṃwe. Ekwe eñiō. Rej ṃokta kōṃṃane alin welcome e, innām ālikin alin welcome e jān paan eo an Poland, kiiō ej itok ñan iien ṃwijit keik eṇ, innām ejja karōk eo me ikar karōke im lewōj bwe en meḷak, en meḷak ñan kōj wōj jiṃor. Bwe en jab pok etetal etetal bwe juon eddān ijo emaroñ wōr pok im tutu. Eṃōj unin an kōṃṃan karōk rot in. Ekwe jen leḷọk kiiō ñan ippān paan in bwe en wōnṃaanḷọk wōt kōn alin karuwainene eo. Okay, ej kab ṃaṃakūtkūt kadek pilawā. Ekwe kiiō jenaaj kajjitōk bwe Roje en jouj im etal ñan keke ṇe an im bar raiki bwe jen kab pojak in naaj ṃōñā jāne. Koṃeañ jouj im jutak jijet wōt jekaṇe, im ña inaaj kiiō kōpeḷaake enaaj itok im wōnṃaantak ñan leḷọk kōjeraaṃṃan ñan kōrā in an rainin. Ekwe ilo ad pojak, kōrā in an birthday girl in ṃōjin, keke in ej wōnṃaanḷọk im riit eo etan. Im naan eo ilo keke ej ba, Happy 70th birthday, Roje Delbo Ṃakūtkūt. Anij en kōjeraaṃṃan kwe ilo aolepen iiō in mour kein aṃ. Jān ro nejūṃ, jibūṃ, im aolepen family ko ḷaptata, Mister Ermine Makroro. Uṃṃaak, uṃṃaak. Eṃōj aer bar jeta ilo keke, ijaje ñan ḷe ejjab ba. One, two, three. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Innām ro im rej jejo, ro an, VIP ro an, renaaj jouj im ḷoorḷọk er, jouj im etal jijerḷọk. Im ḷoorḷọk rein rej jeje. Ālikin ijo, tebōḷ ko im innām kiiō, raelān ṃwe, renaaj jouj im tok jotok im bar bōk. Innām āliktata, ro me rej jijet ilikin backstage. Imaroñ kajjitōk ippān irooj ro an, Irooj Kobatok, bwe jen jino wōnṃaantak kiiō. Happy birthday, happy birthday. Ippān irooj rein, rikaki ro an, jouj im bar kobatok tok kiiō. Innām ke aolepen ro rej jijet kiiō turōk, itok ilikin rikaki rein. Aḷap ro an, Jeremiah kab Roy. tok tebōḷ ko an VIP ko, ak caterer, special caterer, jouj im itok kiiō. Etal ijo ḷọk. Ekwe ro raar itok jān laḷ ijo, ej jañin ar iien eo ami, ak āinwōt juon ej ṃan wōt. Ālikin ami naaj pād ie, jouj im kajjuḷọk, kajjuwōr rear in eọmōn hotel im ijo jenaaj bōk men ko kijed jān ie. Kaṃṃoolol koṃwōj ilo etan leḷḷap in iṃaan rainin. Im ilo etan wōt jiṃor, ikōṇaan leḷọk juon kaṃṃoolol eḷap ñan band in Embolen. Iar taimi aer kar al jān jinoin ñan kiiō ereañ jutak 26 minit. Ebaj 30 minit ak 8 awa in aer al non-stop going, going, etal, etal, etal. Ekwe ilo etan wōt jiṃor, kaṃṃoolol band in. Ekwe, koṃ naaj wōnṃaanḷọk wōt im ṃōñā. Bōlen leḷọk jejjo minit ñan likao ro ak aer wōt pepe. Ñe rekōṇaan bar letok jet ṃōḷo. Ak 26 minit, I think they deserve 2, 3 minutes of break. Im ñe rekōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im bōk 3 minit, ak jejjo minit. Ekwe, aer wōt pepe. Ak ñe rekōṇaan non-stop going, going, going. Warrar. Ekwe, going, going, going. Wōnṃaanḷọk wōt im ṃōñā, im roñjake ṃōḷo kein, bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool. Kuj, kuj, kuj. Bar kein kōmān kar. Ekwe Embolen, ededeḷọk men ñan ṃweiie mejañ lowaan ruṃwij iiō. Jab inepata. Item ej juon im ej pojak in naaj wōnṃaantak ak wanlōñtak ilo naaj program in. Enaaj ikkure ko, ewōr jilu ri-ikkure. Im renaaj bōk jikier ñan kaṃōṇōṇō jọteen in. Bōtaab koṃij jab ṃōñā ṃokta jidik. Eṃṃan. Eṃṃan. Bōn, bōn. Ruo ḷọk. E, jilu ḷọk. Sharp. Elōñ juon ruo ḷọk. Nice. Awi kilaaj ñan jittak. E, sharp. maintenance ro an MIR, jouj im itok im lale ṃōk light ṇe ilo ijeṇe tu rear. Koṃeañ kanooj in eṃṃool. Juon wōt second. Ekwe, ej wōnṃaanḷọk wōt im kiiō kōṃṃan ikkure ko im raar pojak ñan iien in. Im ikkure ṃaantata enaaj itok jān ippān group eo rej ṇa etan Empolen ak Salome Dance Group. Im ikkure im rej ba jinoin tata, ñe kwōjeḷā ikkure kake ale, jouj im wōnṃaantak im kobatok ippāer im bar ikkure. Ekwe ñe jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan Empolen Dance Group. Bwilwōj jān lọmeto jān bwil jar ko, itō ko, limō ko, kwōjeḷā, bwilwōj bwil, lọmeto jar in. Yo, what's up? Ainikian kōjañjañkoñ ilo aelōñ kein. Ainikian al ko reṃṃantata. Ainikian toraimwi bajjek ḷasito. Ainikian ri aelōñ kein. Ainikian kōjañjañkoñ ilo aelōñ kein. Ainikian al ko reṃṃantata. Ainikian toraimwi bajjek ḷasito. Ainikian ri aelōñ kein. Āinwōt juon kabbokbok ñan eṃṃan band in, koṃṃool Embulen Band kōn al eo im ej kab jeṃḷọk. Ij jab meḷọkḷọk Embulen Dancing Group kōn ami kar bōktok ikkure ko ruo, koṃeañ kanooj in eṃṃool. Ikar jar ṃokta jaje battery bwe ekar shut down. Ekwe kiiō ej pojak ñan ad leḷọk iien in ñan ippān Bomi Dance Group. Ñe koṃeañ maroñ jouj im kiiō bōk iien in bwe iaikuj bar charge. Leḷọk juon kabbokbok ñan Bomi Dance Group. Elukkuun aetok file eo rej jukle ba. Koba ke ejjeḷọk title āinwōt ettara. Plaster eo men in. Siañak, etan. Ṃōj al ta aolep kain. Utne, utne, utne. Koṃṃool MC. Okay, ṃokta jān am men wōnṃaanḷọk wōt. Eṃōj an town Bomi kiiō jān wōt Embulen. Ak jekdọọn bwe lukkuun ṃool eo, leddik ro raar lukkuun pojak. Men wōt kōn an ḷap aer kar ḷōmṇak ilo lōñlōñ ko raar approve. Im ḷak rainin rej ba, mejān Ermai ke kōmeañ ejjab wōj. Bwe ak eñin, jar ko kaṇ ijeṇ ear jab approve loan ko aer. Ak ḷak reito retak, aolepemiañ ear approve aer loan. Okay, kōṃṃan kōjak wōt men in ak kōmeañ ej itok wōt ñan bōktok ṃōṇōṇō eo an leddik ro ilo Bank of Ṃajeḷ, ejjab Miss ko im mi bwe rej pād ijju eo. Ak ilo Bank of Ṃajeḷ kab Miss ko Finance. Bōktok ṃōṇōṇō eo kōnke rainin jān wōt Ermai, bwe ḷe Ermai MKK men in. Ak Patrick ej ba LMKK. Lukkuun ṃōkade kautiej kōrā. Im ke kōmeañ ej jerbal ippān, eḷap an kar kwaḷọk e kōn an lukkuun ḷap an iọkwe Roje. Im jān wōt men in ak ḷōṃaro ippemeañ retōḷọk bar jujen jeḷā im ṃōkade kautiej leddik in bank ro. Ejiṃwe ke Kip? Im rainin kōmeañ ej lukkuun ṃōṇōṇō im iọkwe bwe en āindein ḷōṃaro ṇe pālemi. Ak Roje, koṃṃool. Ermai, koṃṃool. Kōmeañ ej itok in bōktok wōt ṃantin kaṃṃoolol eo ameañ ñan kwe Roje, ilo etan Ermai im Patrick, LMKK ro. Enaaj jañaal eṃ, koṃwin ej ba jijet wōt im ejjab im enaaj itok ilo ami naaj alwōje. O, joḷọk bwe leddik in bank ro, jouj im wōj ñan im ijeṇ. Ṃaeñ tok. Kōjeañ etan ikkure ñan birthday girl e. Ñan ḷeo eḷap an LMK ṇe, Kip Johnson. One, two. Ilo etan wōt jiṃor, koba ippān in im an rainin im ḷeo pāleen, kōm kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol ñan Bomi kōn program eo, im eḷap an eṃṃan im aiboojoj. Koṃṃool tata kōn jake e, im elukkuun in bar aiboojoj. Bar juon alen jemaroñ leḷọk juon kabbokbok ñan group eo jān Bomi. Ekwe group ṇe kiiō ej pojak in wōnṃaantak, ej Misko, jatin Bomi. Juon wōt jemāer ak kajjo jineer. Ekwe imaroñ kūr ñan Misko Dancing Group. Kain an nappid. Juon wōt. Misko, jouj im wōnṃaantak kiiō. Etal bwe rej jab. Kọọrọ men eo. Emaat tijet ro jipañ. Iọkwe in jota aolep. Iọkwe, āinwōt ij jab baj kōṇaan town jān Bank of Marshall. Bwe āinwōt kōmeañ ar juon wōt baaṃle iññāktok rej aṃ itōn kōjenolọk kōmeañ jān doon. Ak kōṃṃan wōt kōjak men kein ak ṃoktata kaṃṃoolol Irooj kōn mour im ejmour, eḷaptata kaṃṃoolol e kōn mour in an Roje, eo im ej kokobaik kōjeañ ilo jọteen in rainin. Ekwe ij itok wōt ñan aō ba jidik ilo etan team Misko, āinwōt an MC e ba, juon wōt jemāmeañ, ak ekajjo jinemeañ. Jinemeañ ej itōn jān aelōñ ke jaṃ aṃ, kapin meto eo, ejjab rak ke bwe koṃeañ eḷap bwe ilo liṃaro wōrrōr. En ta rekillep ak ñe koṃeañ ej lukkuun eppāl, ñe koṃeañ ar baj roñ kōn kōrā in Misko rejeḷā eb, ekwe iien amieañ naaj witness ke erro jeḷā eb bwe town in ke rejeḷā men ko jerbal ko aer ilo juon raan, kadiwōj container, ekkotak ṃweiuk, boun pinana, boun jipañ ri-eọñōd ro, im relukkuun eṃṃajeḷjeḷ im dipen, redipen jān ri-Bomi, bwe ri-Bomi rejeḷā wōt jijet im type loan, im eñṇe relukkuun upeḷ ḷōmeir. Im mekarta ñe kōmeañ jenolọk jinemeañ, ekajjo jinemeañ, ak juon wōt jemāmeañ, Patrick Jen, ak kōmeañ lukkuun ḷap ameañ iọkwe doon. Ak kōjak wōt men kein ak ñe ledik in Misko ro, jouj im Misko Market, Misko Wholesale, im Misko Financing. Jouj im bōk floor e. Juon kabbokbok ñan er. Kōn ameañ lukkuun ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin ke, aolepen tōre jab kōn ledik ro, ñe koṃ ikōṇaan tōp ilo kilaan wōt jọteen in rainin, relukkuun wōnṃaanḷọk wōt im tōpi. Ij anemkwōj. Ak wōnṃaanḷọk wōt im tōpi bwe remijak ña. Kwōn Bluetooth e men e. Kwōn Bluetooth. Ilo tōre in jej kōttar wōt ikkure ko an Miss ko, pepe eo kwōpād ia, kaiur im rọọltok. Enaaj to aṃ jako. PSR SX 900 or 3481F. Bwe en ta ke jeḷā ba keeṃaan, kwaḷọk keeṃaan. Ear jab lo ioon floor e. Kōmiro aolep im luuj. Kwōn ba, bar leḷọk bwijin kabbokbok. Eo ṃae ko aṃ, kwōn ba, bar leḷọk bwijin kabbokbok. Bar leḷọk ṃōk juon kabbokbok eḷap ñan ippān Miss Corain. Im jino ekkāālel ami uniform ñan tōptōp kiiō. Bwe rej jutak ijeṃaan im reiwōj. Bar ṃadṃad im wōt. Ñe elōñ wallet ilo nuknuk, bar bōk wallet ṇe. Rej ba bar juon im gentle. Aolep ledik in Taita, jouj im. Kōmij arro ñan ta in bọje aer bar. Aolep men ko kōmij kōṇaan ippāer, ekwe rainin, ilo etan rainin. Bọje ej ba. Ijellọkin wōt ṃaṃare, ejjab ñan rainin. Kōmij eṃṃool. Ekwe, ilo etan wōt jiṃor, eḷaptata rūtto ro jeje iṃaan, jekōṇaan leḷọk kaṃṃoolol ñan aolepen group ko jilu im raar bōktok kaṃōṇōṇō ilo ad jijet im alwōji kure ko aer eḷap aer eṃṃan im pojak ko aer. Bar juon alen jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok. Okay, bar juon al jān ippān Emblem Band, innām kiiō enaaj itok naan in kaṃṃoolol eo jān LMKK ilo etan lōḷḷap in im baaṃle ko aer jiṃor. Emblem, let's go. Kaṃṃoolol Emblem Band kōn al eo im raar kōpooj tok ñan kōjeañ ilo iien in. Ak iien kiiō an LMKK, KKK, lewōj kaṃṃoolol eo im eḷap ilo etan lōḷḷap eo jeiū im rainin im kiiō inaaj kūr ñan ippān brother aō Ermai bwe en jouj im wōnṃaantak bwe epād ilo program in. Ia, koṃṃool. Ekwe kar ñan birthday girl eo ej ba en pād peḷḷọk juon al im ālikin inaaj bōktok naan in kaṃṃoolol amro. Im ñe imaroñ bar kajjitōk ippān Emblem Band kōn al eo. Al eo ej make wōt. Al eo ej make wōt. Double play. Second birthday girl. Juon ippān āliktata ruo kobban. Ewaḷọk ilo jota in rainin. Ekwe ikōṇaan bōk iien in ilo etan birthday girl im kaṃṃoolol aolep āinwōt ke juon iien iban kōmeḷeḷeiki. Joñan aṃro baj ṃōṇōṇō im utiej ilo jota in rainin. Kaṃṃoolol Anij bwe kōjparok kab karōk eo an bwe Roje en maroñ tōpar 70 iiō. Eḷap an kaṃṃoolol kōn jet iiō ko me eḷap aer illam. Ikōṇaan kaṃṃoolol kōn aolepen jipañ ko an ilo ṃakūtkūt kab jerbal ko aō. Kōnke kōmro kar karōk an ro ḷōmṇak im ṃare ilo 1974. 48 iiō in ṃare in aṃro. Elōñ iien ko me repen ñan kōmro āinwōt adwōj meḷeḷe im jeḷā. Ak ij kaṃṃoolol bwe mekarta ekar jab kāliktak kōn ijo kuṇaan. Ekar kwaḷọk an lukkuun iọkwe eō im kōjparok eō ṃae iien jota in rainin kōjwōj maroñ koba ippān doon ñan celebrate im kaṃṃoolol Anij kōn iiō kein relōñ. Ejabwe naan ko aō ñan an kwaḷọk aō kaṃṃoolol e. Im kōmwōj, ro me kōmwōj kar kobatok ilo jota in rainin ñan adwōj kaṃṃoolol e kōn an Anij kōjparok mour eo an. Kiiō ikōṇaan itok bwe ña in kōjenolọk jet ro me eḷap aer kōjparok kōmro im kautiej kōmro. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Ṃaṃa Tokiko. Ilo an itok aolep iien ko me reḷap reddik ilo utaṃwe ko an baaṃle kein ak baaṃle in aṃro. Barāinwōt kaṃṃoolol Ṃaṃa Ajma im ḷaḷḷap eo jemān eo me eḷap an jutak ilikin baaṃle in ameañ ilo Ratakāañ. Jemān Ṃaṃa ej itok jān Aerōk ilo Ṃaḷoeḷap. Im jinen Ṃaṃa ej itok jān Ṃōttilaḷ. Im eḷap aō kaṃṃoolol leḷḷap rein jinō ilo aer kobatok aolep iien im eḷaptata ilo jota in rainin. Ikōṇaan kile irooj ro rekar kobatok ilo jota in rainin. Barāinwōt ro me raar jab kobatok. Ikōṇaan barāinwōt kile ḷaḷḷap in jema Mike Jikereaj eo me emaroñ in bar kobatok ilo jota in rainin. Irooj ro raar jab kobatok, eḷaptata irooj eo adwōj me ejjab maroñ kobatok, epād ilo aelōñ ko reḷḷap ilo an kar etal ñan celebrate anniversary ak jubilee eo an irooj eo jatin. Rainin ej pād ilo taktō. Im aolepen irooj ro ilo baaṃle in an. Kobaḷọk Lerooj Amon kab Irooj eo Ṃaan eo, ro kar kobatok. Irooj Lani Kabua eo me Eḷap aō jeraaṃṃan ilo aō kar pād Kuwajleen. Eḷap an kōjparok eō. Eḷap an kōtōprak aolepen kajjitōk ko aō, ikijjien jerbal ko aō kab ikijjien jerbal ko ak aikuj ko aō make. Im eḷap aō kaṃṃoolol e kab eo karijeran. Eḷap jān joñan aerro, kōmaat erro maroñ kōn aolepen pād eo aō ilo aelōñ in Kuwajleen. Barāinwōt kile irooj rein rej pād ippād, Irooj Luren eo me irooj eo jemān, kōmro ar lukkuun close ñan doon. Jān iien eo ekar jeḷā kajjieō ṃae iien ekar eṃṃakūt jān mour in. Ewōr juon amro kar team in ikkure, im etan team eo Alele. Team eo enañin aolep iien ej win championship ilo Mājro. Ewōr juon iien team eo an Kuwajleen ear itok, im ewōr eba Ebeye Island Star, im ḷọk Islander, Ebeye Islander. Ekwe tōre in team amro irooj ḷapḷap an Jua, kōmro ar juṃae team eo. Im kōmro kar anjọ, kōmro kar win. Im eḷap an eṃṃanḷọk e irooj ḷapḷap eo Jeran, ite eo erūtto jān Roje. Eo me Kotak kab ite eo erro kar jera jān ke erro ar jikuuḷ. Im eḷap aō kaṃṃoolol baaṃle in an irooj rein ilo aer kōjparok likao jein Roje ilo jabdewōt wāween. Kaṃṃoolol ajri ro nejū, Alvin im Lidik, ro me kōmeañ ej jokwe ippān doon. Eḷap kuṇaerro ilo aolepen utaṃwe kein, eḷaptata jipañ ko aerro ñan birthday in an leḷḷap in jinerro. Ikōṇaan kwaḷọk juon special kaṃṃoolol ñan bọọj eo aō Patrick Jen, eo me kōmro kar jerbal ippān doon jān 1982 ñan rainin. Ke ij maroñ bōk position eo aō kiiō, eḷak ña ij kaṃṃoolol e bwe kōn aolepen katak ko an ñan ña. Ña iar jab jikuuḷ ilo college. Ak ij kaṃṃoolol e bwe in maroñ tōpar ije ipād eō kiiō, ej ilo aolepen kōjparok an kab katak ko an ñan jerbal eo amro. Āinwōt ke kōmro ar ejaake teñin adwōj ñan rainin im amro eṃṃakūt ñan Marshall Islands Holding Company. Im ikōṇaan bōk iien in ilo etan birthday girl in im kaṃṃoolol aolepen ri-jerbal ro amro ilo MISCO, BOMI kab MII. Kaṃṃoolol bwe remaroñ in kaorōk iien in ilo aer kar kwaḷọk ikkure ko aer im kaṃōṇōṇō kōj, eḷaptata birthday girl in. Ikōṇaan kaṃṃoolol rūkaki ro nejū, rūkaki Will Lakior kab tōrein rūkaki eo, rūkaki Junior im tōrein rūkaki eo. Aolepen rūkaki rein rej baaṃle eo an baba ilo aelōñ in. Juon eo jikūmeañ ilo Laura. Iọkwe ewōr juon jikin ereañ jenolọk kake ilo Rairōk. Ikōṇaan kaṃṃoolol erro bwe erro maroñ kobatok ñan keemem in ak iien in an kōrā in jinerro kab rūkaki ro jet, rūkaki eo nejū juon, tōrein rūkaki eo pe, eo me edik jān rūkaki Junior im rūkaki eo ippān. Im aolepen rūkaki rein me ilo eklejia ko an bukot ko. Im aolepen member ro raar kobatok ilo jota in rainin, ikōṇaan kaṃṃoolol. Ikōṇaan kaṃṃoolol Irooj Jeṃḷọk Kabua kab baaṃle eo an, eo me ḷein ej jañin kar irooj in. Kab baj ebwij ṇa jọteen in rainin. Im eḷap aō kaṃṃoolol bwe ṃaṃa ej ṃae kar kōṃṃan bwe en maroñ jutak tok im kaṃōṇōṇō iien in an Roje ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan bar kile im kaṃṃoolol rikaki eo ej pād ippān kōrā in rikaki eo nejū, eo me jinen ej nejin Kena, edik jān ṃaṃa. Kwaḷọk jān jutak Timote, ikōṇaan kaṃṃoolol erro bwe ren maroñ kobatok. Kaṃṃoolol dedeḷọk eo nejū me ippān Jack Niedenthal, nejin likao eo Jake Tōkao, eo me eṃōj an eṃṃakūt jān mour in. Tōkao erūtto jinen jān ṃaṃa, jān ṃaṃa Ermine. Ikōṇaan kaṃṃoolol erro bwe ren maroñ bar kobatok ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol aolepen baaṃle an Roje ear teiñ jar ko ilo aer kar bar kobatok ilo jọteen in. Jemān Erte, ñe erro, im jemān Roje, jinerro rej jañin jaje. Eḷap aō kaṃṃoolol er bwe relukkuun kautiej Roje ilo aolepen utaṃwe ko aer. Kaṃṃoolol likao nejū Melvin. Ledik eo nejin ekar kadiwōjḷọk jān co-op im ekar bōk valedictorian speech eo im ba juon. Ekwe, ṃwijḷọk ebar wanlōñḷọk ilo tōre eo bwe en ba juon ilo kadiwōjḷọk. Koṃṃool tata būbū. Im aolepen ri-jerbal ro, rikaki ro, Barwōn, Salome, eḷap tata kuṇaer. Kaan in aer raar bōktok. Rekar kaṃōṇōṇō iien in, āinwōt ke Roje ej jineer eo me emour rainin. Mette, jemān Roje kab Alion, jinen Jeko, erro jeibien ej im jatū. Bwe ij kaṃṃoolol er bwe eḷak eṃṃakūt jineer. Ekwe eḷap aer lukkuun kōjparok Roje. Eñin ij bar kaṃṃoolol ilo jọteen in rainin kōn kōjenjan kein kab ikkure ko aer. Kab ilo ameañ kar kōpooj jọteen in rainin bwe en maroñ juon iien eo eṃōṇōṇō birthday girl in ilo jọteen in rainin. Emaroñ lōñ in ilijab jāne ak eḷaññe ewōr, o kaṃṃoolol brother eo Yoji kab aolepen ro jeiū im jatū ilo baaṃle an ṃaṃa. Baaṃle an ṃaṃa Tokiko. Bwe remen bar kobatok ilo jọteen in rainin. Im eḷap tata kaṃṃoolol MIR management team eo kab staff, ri-jerbal ro aer kōn aer kar kōpooj iien in bwe en juon iien eo aiboojoj. Āinwōt ad wōj lale, kōḷar kaṇe, bujeeñ kaṇe, teiki kaṇe. Ikōṇaan kaṃṃoolol general manager eo, Irobo. Bwe ekar kalliṃur ke jab inepata. Inaaj kōmaat ad maroñ bwe en aiboojoj iien in an birthday girl ṇe Rejeta. Im aolepen ri-jerbal ro ṃōttan ilo MIR. Inaaj bar kaṃṃoolol jet iaan board member ro an Bomi, MIHI, bar pād ippād ilo jọteen in rainin. Aolepen rein raar kobatok ej Eugene Miller, ej chairman ñan bank eo an Ṃajeḷ, im Reginald White, ej chairman ñan Marshall Islands Holding Company. Ewōr juon trip kōm ar eṃṃakūt ñan Ebeye, im ear bar kobatok. Im kōm naaj bar kobaḷọk ilo iien kajilooj eo an Irooj Ḷapḷap Mike, koba Pacific City. Eḷaññe ewōr en ilikjab jāne, kaṃṃoolol Rosina. Iḷak kōnnaan ippān ije ba ejjeḷọk naan in ke eṃṃakūt brother eo aṃ, Doctor Ṃōjao. Im ebwe aō būroṃ. Ak mekarta, Irooj ejjab likjab jān ña kab family eo aō. Kaṃṃoolol aolepen ri jerbal ro an Misko, mi kab Bomi. Koṃeañ eṃṃool kōn entertainment ko amieañ kab kobaḷọk ippān Emblen, Salome, and the gang. Kōn ikkure ko raar bōk kaṃōṇōṇō ñan kōjwōj eḷaptata birthday girl in. Kaṃṃoolol ajri ro nejū, Damien im Uj, ro eḷap aer kar lukkuun bar jutak ilo kōpooj program in jọteen rainin. Waer emān, waer nejin ro ie. Kaṃṃoolol ro kab aolep ro me rekar bōk kuṇaer ilo juon ak ruo wāween. Eñe. Kaṃṃoolol ajri ro jibū, nejin kōrā in rikaki Grace, ak rikaki Grace ia. Jolae, Grace kab ekar itok ke ej aiboojoj, ekar itok kain in. Im jab diktata, kaṃṃoolol Brother Rudy Rand, Brother Paul, im MC eo an jọteen in rainin. Ḷeo me juon wōt jinen ak ruo jemān. Ekkar ñan an kwaḷọk ije ba, juon jemān ke ta, juon jinen ak ruo jemān. Brother, koṃṃool. Enaaj bōk im kaṃṃoolol Pirjauwe. Im Brother Jaṃṃool, kadek pilawā. Koṃṃool bwe kwaar bōk kuṇaaṃ ilo eop. Im baaṃle in an Roje kab Jaṃṃool im Salome im ro rej itok jān ḷōḷḷap eo rej ba, lelbo, kadek pilawā. Ej ṃōkaj pilawā eo ebar ri-bōk. Ṃweo Roje, ej jañin ṃōñā pilawā jān ke ear ḷotak ñan rainin. Bwe kōn ke enaaj kadek. Ekwe, bar juon alen, ikōṇaan kaṃṃoolol kōj jiṃor. Baaṃle ko an Roje, ilo side an jemān im jinen. Baaṃle eo aō ikijjien ṃaṃa, baba. Meñe kōmro jet ro me reta ilo mour, ak kōmro lukkuun kaṃṃoolol bwe kōmro lukkuun utiej ilo jọteen rainin kōn ami kar koba. Ejjab ennaan ko aō ak bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool. Im Anij en kōjeraaṃṃan kōmwōj. Bōlen eṃṃan ñe ij kwaḷọk kadkadin baaṃle an Ṃaṃa Tobi ko im ajri ro nejier im jibwid. Ewōr ḷalem kōrā kab juon eṃṃaan ro me raar kwaḷọk baaṃle kein. Etan lōḷḷap eo rūtto Liones, ej jinen Ṃaṃa Hermine. Lōḷḷap eo kein karuo, Neikōṃṃan, jinen Amelek, Ojila, Ṃaṃa Remen, Toki. Lōḷḷap eo kein kajilu, Nebwij, juon wōt nejin Tōḷekar eo ekar pād ippa. Lōḷḷap eo kein keemān, Lijoon, eo me jinen Kallejḷa eo, Rilik, ippān kar Irooj ḷapḷap Kapiwa Kapiwa, Kioko, Tokiko, Anako, Tata, Naṃwilur, Tataji, kab Neti. Lōḷḷap eo edik tata, Liones, ejjeḷọk nejin. Neikoj, ejjeḷọk nejin. Eḷap aō kaṃṃoolol bwe baaṃle in an rūtto ro, lōḷḷap ro kab ḷōḷḷap ro. Ane, Eleja, ekwe jemān Kitoon im Jarkojen. Ikijjien side an Ṃaṃa, men, jemān Ṃaṃa, men jemān in Wena. Nejin Lijikit, kein karuo, Dikebok, Ṃaṃa ej ṃae ito jāne kab Eḷap aō āliktata ej Limurjen. Iññā me ḷap pād im bōḷaḷ im jar kajoor im piram im epiḷ. Im eñin remaroñ in kobatok ilo jọteen in rainin. Ekwe, jān ijo im laḷ tata ilo būruōmro. Bar juon alen koṃ kajjioñ. Im goodbye, goodbye. So long, inaaj kajjitōk ippān koṃ in ale bwe ren kōpeḷḷọk al in ṃokta jān an naaj itok rikaki eo nejū, Wilton Lakior, bwe en kōjeṃḷọk iien in ad. Ekwe bar juon alen good night kab goodbye, goodbye, so long. Koṃ kanooj in eṃṃool. Kab ñan Embōlen Band. Im imeḷọkḷọk brother ṇe aō me elukkuun aorōk, eo me lukkuun LLMK, Keith Johnson. Leḷọk juon kabbokbok. Ekwe inaaj kajjitōk ippān rikaki Will Lakior bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk iien in ad wōj ilo jọteen in rainin. Koṃṃool tata, jouj ṇe jillọk ippān doon, im inaaj tōl kōj ilo jar. Jouj jar kiiō. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jeṃḷọkin iien in eṃṃan bōtata ilo am koba ippān doon āinwōt am kar jekōṇaan ḷōmān im karōke im kōṃṃan bwe en āindein juon iien leṃōṇōṇō kōnke ej make 365 raan in mour pinettooki ñan 70 iiō. Ej juon iien eo ejjab pidodo, Anij. Kaṃṃoolol eok kōnke ejeṃḷọk program in. Kaṃṃoolol eok kōnke naan ko kōm kar roñjaki, ejjet naan ko remelkwōj. Jet naan ko rekkar tata ñan iien in. Kōn wōt iien in aorōk im eṃṃan. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt im jepḷaak jān ijin, kōnke ejeṃḷọk program im aolepen laajrak in program in karōke. Ak Jemem ilañ, ña ij jar bwe aenōṃṃan kab lañlōñ eo ilo būruon in me ej kūrtok kōmwōj im kakobaik kōmwōj ippān doon, en jab jeṃḷọk ilo an reiṃaanḷọk im pinettooki ankilaaṃ ñan iiō kein rej pedotok. Kōn men in, ededeḷọk aṃ lutōk mekar in kōjeraaṃṃane, ak ña ij jar bwe aolepen wāween kein rejeṃḷọk ilo iien in, en jet wāween ko renaaj kōṃṃan bwe rebōlḷọk in mour eo an ñan ilju im jekḷaj ilo an ṃōṇōṇō ilo iiō in im ejejjet ñan e. En juon iiō eo enaaj kōṃṃan bwe en leṃōṇōṇō ilo raan in mour kein. Bar juon alen, Jemem ilañ, ña ij jar bwe jabdewōt iien ñe kōm naaj eṃṃakūt jān ijin, jar kōn kōjparok eo aṃ bwe kwōn jouj im kōjparok kōm ilo am jepḷaak ñan jikin kakkije ko am. Ña ij jar kōn aenōṃṃan bar juon alen im kōjparok eo aṃ. Ṃae raan eo ilju ñe kwō kōṇaan im eḷaññe ankilaaṃ, men otemjej ren pād ilo lupiden peiṃ. Eḷaññe jab, eñin jar eo aō bwe kwōn letok ñan kōm ankilaaṃ ñan rijḷọk ilo aelōñ in kiiñ aṃ. Jemem ilañ, bar juon alen, lewōj kōm otemjej im jabdewōt naan ko ña ilikjab in kōnono kake. Lewōj ñan lupiden peiṃ bwe kwōn bōk eddoin. Kiki aenōṃṃan eo buñūn in en juon kiki aenōṃṃan eo kwōnaaj letok kōn tōṇak im vision ko ñan kaḷapḷọk tōrerein ko am, eḷaptata family in an rūtto rein jinem im jemām im kadkad ko jet ilo mour in, Irooj. Ilo etan Kraist Jisōs, ajooj aolep men otemjej kiiō, ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Koṃṃool tata. Jeraaṃṃan ñan aolep im kōmwōj lukkuun eṃṃool. Okay, jeṃḷọk program eo, koṃ kanooj in eṃṃool im iaad wūnro im good night, jeraaṃṃan im bar iọkwe.